Hi and welcome to Koinadugu and Falaba TV News, and please go over wi social media platforms. Nɔ fɔgɛt fɔ lay yu comment ɛn share di videos dɛn we wi de upload. Mi we de kɛr dis wonderful program to una, mi nem na Abdul Mansaray, AKA DJ Dulman. Ɔrayt, tide insay di program, anɔda faya disaster. Faya dɔn destroy wan os egen na McLeod Street, ɛn dis wan bin apin on Monday, 11 April 2022, we di faya stat arawnd 1 o'clock AM na mɔnin. Wɛl, wi go de fɔ chɛk awt, ɛn akɔdin to di pipul dɛn se dɛn nɔ rili no usay dis faya kɔmɔt. Ɛn wan neba bin de ɛksplen se i kɔmɔt na do, i si smok de kɔmɔt na di os. So i disayd fɔ go ɛn go ɛp. Bɔt dɛn nɔ rili no usay dis faya kɔmɔt. Ɛn wi no se faya incident dɔn de tumɔch na Koinadugu District. Ɛn usay dis faya tek ples so na McLeod Street, faya bin dɔn tek ples de bak las mɔnt we wan pikin lɛf insay. Dan de nɔ dɔn, ɛn faya tek ples egen na di Central Park of Kabala. Wi nɔ fɔgɛt bɔt dan de, ɛn dis ɔda faya egen dɔn, yu no, dɔn destroy egen na McLeod Street, ɛn dis dɔn lɛf pipul dɛn of short of words we dɛn nɔ no wetin fɔ se, ivin do nɔbɔdi nɔ lɔs in layf, bɔt dɛn prɔpati dɛn dɔn destroy pan dis faya, ɛn di ol ɔf di os dɔn bɔn dɔŋ. Ɔrayt, so lɛ wi wach di video ɛn a go kam bak to yu. Luk at di ɛna faya. Yo, dis na anɔda faya outbreak na McLeod Street, ɛn dis faya bin, pipul dɛn notis dis faya on 1 o'clock, we ɛvritin dɔn bɔn insay, bɔt tɛl Gɔd tɛnki, pipul dɛn sef. Success in your course. Remember material. Hold on there too. No problem, we manage it. Yeah, that's what we tell you. Next time you can see what they say. Oh, yeah. No, pipul dɛn insay. Bɔt nɔbɔdi nɔ lɛf insay. A hola, na in kɔmɔt na pan. Yɛs, ɔnda ɔl na faya na. Di ɔnda na in de tinap. I de wɛr mɛk so, i de wɛr mɛk so, i de wɛr. A se faya kam. I wet nɔ. I de wɛr mɛk mɛk so. A se yu nɔ sabi. Luk at di ɛna faya. Yo, dis na anɔda faya outbreak na McLeod Street. Ɛn yɛs. Si we faya de destroy pipul dɛn prɔpati dɛn, bɔn dɔŋ wan ol os. Tɛl Gɔd tɛnki di pipul dɛn sef. Bɔt sɔmbɔdi bin de tray fɔ kɔl mi, lɛ a kɔl am bak. Ɛlo? A de na studio, a de du program. Ɛn mi ɛn yu tɔk bikɔs na vidio bin de pan ple, bɔt di vidio dɔn ple naw. So dis tɔk we wi bin de tɔk so na tɔk we a wan lɛ tɔk am naw, we pipul dɛn de wach wi, bikɔs Koinadugu ɛn Falaba distrikt, wetin de apin so, wetin de go ɔn so, if wi nɔ tray fɔ put stɔp pan am, wi gɛt fɔ ɛnd pan dizasta. Ol de os dɛn de bɔn, ɔlsay wi de yɛri os dɛn de bɔn. Nɔto dan de igen o. A gladi we yu kɔl mi bikɔs na de wi dɔn rich so naw. Di program we mek a kam na ya, na de wi dɔn rich so. Na wi de grɔmbul se timba de pwɛl di twin distrikt dɛn, Koinadugu ɛn Falaba distrikt. Wi de si pipul dɛn de kɔt timba, de kɛr am go fɔ go sɛl am. Wi dadi dɛn, wi papa dɛn, di wan dɛn we wi put, lɛ dɛn sev dɛn wi chifdɔm. Dɛn nɔ de du natin bɔt dɛn tin dɛn de we de apin. Wi de si, yɛs, wi de si wetin de apin. Naw pipul dɛn, dɛn nɔ de kɔt timba igen o, wi nɔ de si dɛn de kɛr go timba. Na wetin wi de si dɛn de kɛr go, na di ol ɔf di stik dɛn naw dɛn dɔn bigin de kɔt. Tumara we dizasta kam, na wi de bigin de kray se, "Gɔvmɛnt, ɛp wi, ɛp wi, ɛp wi." Bɔt wi papa dɛn we dɛn de na difrɛn chifdɔm dɛn, dɛn de si dɛn tin dɛn de apin bikɔs ɔf mɔni, dɛn de lɛf dɛn. Una luk dis wan, duya mi Koinadugu ɛn Falaba pipul dɛn, una luk dis wan. Una si, trade na timba dɛn de kɔt. Naw dɛn nɔ de kɔt timba o. Naw na di ol ɔf di tri dɛn, na in dɛn de kɔt naw, dɛn de kɛr dɛn go. Bɔt di kayn dizasta dɛn we de apin, na ren sizin de kam so. Dɛn de kɔt, dɛn nɔ de plant, dɛn de pwɛl di rod dɛn bak. Una si o, ɔtɔriti dɛn sidɔm, dɛn de wach, dɛn nɔ de tɔk. Dɛn we yu tɔk, di wan dɛn we dɛn de du di biznɛs, dɛn go bigin put yay pan yu, dɛn go usay dɛn de go brayb, se dat gay, duya una tray lɛ una ol am fɔ wi. Lɛ in mɔt klos. Una si o, una si wetin de apin. Dɛn dɔn bigin de kɔt tri dɛn. Dɛn de kɔt tri dɛn na Koinadugu ɛn Falaba distrikt. Bikɔs dis, dɛn nɔ go se na Guinea i de kɔmɔt o. Nɔto Guinea. Dis nɔto Guinea dɛn de pul am de kam wit am na Salon. Dis na wi yon tri dɛn na Koinadugu ɛn Falaba distrikt. Di wan dɛn we dɛn de sev wi frɔm ɛni denja we de kam. Dɛn dɔn de kɔt dɛn, dɛn de kɛr dɛn go, dɛn de kɛr dɛn go fɔ go sɛl dɛn. Trade dɛn de kɔt di smɔl smɔl wan, naw na di big big wan dɛn naw dɛn de kɔt. Dɛn nɔ de ad o, dɛn nɔ de plant o. Usay dɛn de go pe fɔ lɛ dɛn kɔt, dɛn nɔ de kam dɛn ad. Una lɛ wi luk dɛn kayn tin dɛn ya. So duya wi de beg wi ɔtɔriti dɛn, una bigin put yay pan dɛn tin dɛn ya we de apin, bikɔs dis na in de kɔz dizasta. Yu go yɛri se nɔmɔ wata dɔn kam, i dɔn tek ova ɔlsay, briz dɔn kam, i dɔn tek ova ɔlsay. Una luk o, dɛn de kɔt di tri dɛn, kɛr dɛn go, big big wan. Kɔt, kɔt ɔlsay. I nɔ tap de o, mi fambul dɛn. Dis a jɔs want fɔ sho una, lɛ una no nɔmɔ. Bikɔs i fayn una we de de, lɛ una go de tɔn witnɛs, bikɔs tumara we sɔntin go de apin, lɛ dɛn nɔ se, dɛn wan dɛn ya, dɛn de si dɛn tin dɛn, dɛn nɔ bin de tɔk. Bɔt una si, dɛn de kɔt wi tri dɛn, dɛn de kɛr dɛn go. John, na dis a de tɛl yu, we mi ɛn yu de tɔk so. I nɔ tap de o, a want fɔ advays yu bak, duya we de tek okada, tek tɛm. Bikɔs okada man dɛn rayt naw, if dɛn nɔ tek kush, dɛn nɔ de ebul rayd. If dɛn nɔ tek da tin we de mek dɛn ed dɛn strɔng, dɛn nɔ de ebul rayd bayk. Nɔto ɔl o, bɔt sɔm ɔf dɛn rayt naw. Yu dɔn sɔfa, yu dɔn wok, yu dɔn gɛt yu mɔni. Lɛ yu put am pan bɛtɛ tin. Yu de pul de, yu de go bay sɔntin we na in de distrɔy yu. Da mi brɔda, wach dis. A no se yu go si am. Luk di okada man, luk am. Una luk dis kayn tin. Yu dɔn go wok, yu go bay sɔntin we de alaki yu. Luk we i lin pan rod, yu nɔ ivin no usay i lɛf in bayk. Luk in bayk pak. So duya we de tek bayk na fɔ tek tɛm o, wach di okada man in fes. Wach am fayn. Ɛn nɔto onli okada man o, dɛn drayva dɛnsɛf we de kɔmɔt frɔm Makeni to Kabala, de una go de chɛk dɛn. Sɔm ɔf dɛn de we de tek da biznɛs de. I se if yu nɔ tek am, yu nɔ de si di rod fayn. Na in mek ol de de yɛri aksidɛnt dɛn. Ol de de yɛri okada man dɔn go jam ɔnda guf. Ol de dɔn yɛri okada man de pan fɛt pasenja. So duya, di okada man, di okada yuniɔn, una go de chɛk dɛn bɔbɔ dɛn. Ɛnibɔdi we no se i de tek dɛn tin dɛn de, una go de pul am. Una pul am. Mek i nɔ tɔn okada man bikɔs una de gi una prɔblɛm. Una lɛ wi wach am fayn. Wach am. Wach am. Yu si usay i pak in bayk? Si usay i pak in bayk, i go lidɔm, i de slip. I fil se na in os na de i de so. So de una lɛ wi go de tek tɛm de. So Johnny, a gladi we yu kɔl mi, yu dɔn si wetin a want fɔ sho yu. So de wi de beg, de lɛ wi tray fɔ put stɔp. Oke, Johnny, a go kɔl yu leta. A go kɔl yu. A de na studio. Yɛ, mi fambul dɛn. Na Johnny de kɔl mi so. So de una lɛ wi ɛp dɛn pipul ya we dɛn os dɔn bɔn, dɛn prɔpati dɛn dɔn bɔn insay. Ɛn wi de kɔl ɔn di ɔtɔriti, lɛ dɛn go chɛk de. Yu no, wi de kɔl ɔn kansul, wi de kɔl ɔn ɔtɔriti in and out of Koinadugu. Aw dɛn dɔn stat am so, we sɔntin bad apin, dɛn de kam, dɛn de chɛk. Ivin if dɛn nɔ kam sɛf, bɔt dɛn de kɔl, dɛn sɛn pɔsin we de riprizɛnt dɛn fɔ go chɛk. Na so wi go want fɔ si. Ɛn de a wi want fɔ si, lɛ pipul dɛn go de, lɛ dɛn chɛk, lɛ dɛn no usay di prɔblɛm kɔmɔt, lɛ dɛn go ebul sɔlv am. I nɔ rili izi. Faya de distrɔy ɔlsay. So de wi de kɔl ɔn di ɔtɔriti, lɛ dɛn go, lɛ dɛn chɛk, lɛ dɛn gi advays, bikɔs dɛn wɔd dɛnsɛf we dɛn de pas, i go ebul mek pipul dɛnsɛf go no wetin fɔ du. Una go de shia dɛn program dɛn ya, dis sɛf go ebul ɛp. I de ebul ɛp. I de ebul ɛp. So a want fɔ se plɛnti tɛnki fɔ wach dis vidio. Mek wi kam tɔk to una. Mi nem na Abdul Mansaray, AKA DJ Dulman. Yu go fil se na fɔn, bɔt di las tu vidio dɛn, una lɛ wi wach, lɛ wi tray fɔ put am, lɛ di big wan dɛn si, lɛ dɛn no wetin fɔ du, bikɔs dɛn tin dɛn ya de distɔb wi rayt naw. So plɛnti tɛnki fɔ wach dis vidio. Mek wi kam tɔk to una. Mi nem na Abdul Mansaray, AKA DJ Dulman. Till I get another one again, a want fɔ se bay bay. Koinadugu and Falaba TV News. I de fɔ mi ɛn fɔ yu.